relay 12 volt, dinamonya 12 volt. Kita coba pakai aki motor, aki kecil 12 volt. Kabel kuningnya ke plus dinamo angin, kabel merahnya ini ke min dinamo angin. Kabel merahnya ini ke min, harus bisa ke bodi atau langsung main aki. Ini langsung main aki. Terus ininya yang kabel hitam ke plus, plus bisa langsung aki atau di plus arus klakson.